Nyan teumasok tawasul. Artinya, watée na meudoa, takheun Asmaul Husna ilée. Takheun mulai phon. Takheun Allah, takheun sampai tu keu ureueng-ureueng. Tatôb ngon Allah, baru, "Ya Allah, dengan berkat Asmaul Husna droeneuh, neubi pulan." Jadi, na meudoa langsung, meudoa langsung meunoe takheun, "Ya Allah, neubi lôn beupuléh." Langsung. "Ya Allah, neubi lôn beuseuhat." Langsung. Na saboh teuk, "Ya Allah, dengan berkat pulan." Ha, neubi keu kamoe puléh. Nyan kan pakai perantara deungon nyan jeuet. Jadi jeuet perantara dengan taslif nama, jeuet cit perantara tapakai ureueng. Contoh meunoe, meuseu tajak bak ureueng nyang taanggab beureukat, tapeugah nyan, "Teungku, neumeudoa that beuh keu kamoe, nyoe kamoe meunak jak u Medan atawa nak jak Jakarta. Teungku meudoa that kamoe beuseuhat." Jadi hana meudoa keudroe teuh, tapakai perantara bak gobnyan meudoa. Nyan tawasul jeuet. Biasa ureueng tawasul bak ureueng chik, atawa tawasul bak gurèe.